As-Sakandari wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini, amina. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama ruziqal karamata man lam takmul lahu al-istiqamah. Rubbama, tor kadhâng, ruziqa, èparèngè, èrezekiyaghi, al-karamata, dâ' ka karamadhân. Karamah can lambâ', aslina ma'nana karamah, Allah aberri' dâ' ka kasèna. Tapè sè èkamaksod è neng è ka'dinto al-khariqu lil 'adah, al-khariqu lil 'adah. Maksodda lebbi pada al-khariq lil 'adah. Man, pasèra orèng, lam takmul, sè ta' samporna, lahu, è ka'dinto man, al-istiqamatu, ponapa istiqamah. Can lambâ' al-khariqu lil 'adah ka'dinto bâdâ pètto'. Dâri pètto' ka'dinto, pa'-empa' nèka bhâghus, tello' ka'dinto jhubâ'. Pa'-empa' bhâghus dâri irhas, dâri mu'jizat, dâri karamah, dâri i'anah. Karamah, i'anah. Sè jhubâ' ghi' ka'dinto sèhèr, ghi' ka'dinto istidraj, ghi' ka'dinto ihanah. Istidraj, ihanah. Istidraj nèka napa? Orèng kafir ta' èpasakè' sakalè. Èpacè' lancar dhâghângnga, èpasoghi. Orèng masa sampè' sombong nèka istidraj tor kadhâng. Maka aslina tadâ' bhidhâna antara karamah, antarana i'anah, antarana ka'dinto ihanah otabâ istidraj, kecuali ka'dinto amalla. Yakni khariqun lil 'adah, napa padâ khariqun lil 'adah. Samangkèn neng è ka'dinto ngabâlâ'â dâ' ka al-muridun, orèng sè perbâng ausaha kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah. Bâdâ sèttong kètab, kètab ka'dinto Haqa'iqut Tasawuf, karana Syekh Abdul Qadir Isa. Syekh Abdul Qadir nyamana Haqa'iqut Tasawuf. Dan kaulâ maos, ghi aslina dhâbuna nèka kètab ghuruna Syekh Abdul Qadir Husain, atau maos ajib. Ajib essèna ka'dinto, ghi dâ' remma carana taqarrub dâ' ajunan Allah. Tapi taqarrub dâ' ajunan Allah itu Syekh Abdul Qadir Husain itu alèm, alèm. Maka tetap harus kembali pada Quran dan hadis, tapi taqarrub ka'dinto sèttong cara laèn kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah. Cara. Mulai dâri ka'dimma, dâ' remma, mulai dâ' remma dalil-dalilla dâri Quran, dâ' remma dalil-dalilla dâri hadis. Dhâddhi, tasawuf ka'dinto amali, sèttong sesuatu bânnè teori ka'dinto, sèttong amali, praktek. Rubbama ruziqal karamah. Hi, orèng sè perbâng usaha kaangghuy entar masemma' dâ' ajunan Allah, nyamana can lambâ' salik otabâ murid. Tor kadhâng, yâ, orèng sè ghi' ta' samporna kaistiqomahanna, bi' Allah la èberri' karomah. Dhâddhi, mon ca'na i'anah, i'anah ka'dinto orèng-orèng biyasa nèka ètolongè bi' Allah dengan parkara khariqun lil 'adah. Tanpa andi' kabhâghusân tandhina. Bâdâ orèng perbâng usaha, perbâng usaha, perbâng usaha masemma' dâ' ka ajunan Allah. Uff, bârâs. Bârâs ongghu, alhamdulillah. Jhâ' pernah tertipu. Jhâ' pernah tertipu kalabân karomah. Ghi jelas, dhâbuna Sayyidina Ali, "Utlubil istiqamata wa la tatlubil karamah." Jhâ' sampè' nyarè kakaramatan. Karamatan nèka napa? Arowa bânnya' tamoy, mandhi pangocap, du'a kapaddhâng katarèma. Ghi napa mon pangoterrona tekka, mungkin ca'na rèng Madhurâ. Bi-lebbi sampè' tegghu, ma' bi-lebbi sampè' tabra'an ta' pa-apa, padahal ancor kakabbhi. Oh, masya Allah. Malem adâ' kandhâ'ân neng pangajiân, adhu orèng molè tokang sarang pas ta' ojhân alèng-lèng-lèng. Ojhân kakabbhi terros nyapa'a kabbhi orèng rassana. Allah. Terkadang abâ' kandhâ' nè. Fitnah asli. Fitnah. Orèng mènta aèng, soro du'a. Jhâ' sakèng ta' yakin dâ' ka ponapa sè bâdâ dâri sahabat, èmaca'aghi nèka, maca nèka pernah terlaksana. Iyâ, mon abâ' napa sè èandala'aghi. Itu pun jika ongghuwân pas dhâddhi tekka hajat, fitnah rajâ, fitnah rajâ. Dâ' ka atè. La taghtar, jhâ' sampè' tatipu. Mangkana èkoca'aghi ka'dinto. Al-istiqamah ka'dinto ainul karamah. Al-istiqamah ainul, inti palèng karamat ka'dinto, istiqamah ka'dinto. Istiqamah nèka napa? Marji'uha ila amrain. Pamolèna istiqomah dâ' duwâ' parkara. Sihhatul imani billah, bhendher kaimanan dâ' ka Junjungan Allah. Kita di dalam akhlak, di dalam akidah, akidatul muslim, sagi-wagi kita telah mengatakan bahwasanya ta' mungkin kalakowan ibadah bân kalakowan odi'na manossa nèka istiqomah mon kayakinanna dâ' ka ajunan Allah ka'dinto lopot, lo' paham tentang akidah, napa sè wajib, napa sè perlo, bân lain semacam. Maka pondasi dasar al-imanu billah ka'dinto kalabân bhendher. Nomor dua, ittiba'u ma ja'a bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Zahiran wa batinan. Nèka inti istiqomah. Intina abâli dhâbuna Imam An-Nawawi lambâ' dalam kitab Riyadhus Shalihin, èngghi dâ' remma istiqomah ka'dinto sè palèng bhendher mongghu syarè'at. Sè palèng bhendher mongghu syarè'at. Abu Yazid adhâbu saka'dinto, "Lau anna rajulan basata musallahu 'alal ma' wa tarabba'a fil hawa' fala taghtarru bihi hatta tanzuru kaifa tajidunahu fil amri wan nahi." Mon bâ'na ngatèla' bâdâ orèng sajâdâna èampar neng attas aèng. Wuh, kawan. Pas abhâjâng madhebbâr. Allahu Akbar. Mondhuk tèmor kan ta' sah mangkèn attas aèng. Otabâ pas asèla neng è attas bâng-abâng. Wuh, lebur asèla ompamana. Fala taghtarru bihi. Orèng sè andi' èlmo nèka ta' kasambu. Hatta tanzuru kaifa tajidunahu fil amri wal amri. Sampè' bâ'na ngabâs, dâ' remma noro' parèntana Allah, larangan Allah nèka èjhâuwi napa bhunten. Dâ' remma istiqomana, dâ' remma syarè'atta, dâ' remma èkalakon apa. Sajâuh ka'dinto rèng Madhurâ bânnya' tertib. Ghulâ molaè ghi' kana', karna dhân ghulâ nèka jhâpo' sèttong masa transisi. Lambâ' nèka ghi' zamanna ghulâ èlmo tegghu, èlmo nèka, mènta anu ka bhuju', ka kobhurân, kobhurân malem-malem can bâdâ anuna kabbhi èentarè ngokos pas èkala' èbâddhâ butol bisa maèlang, bisa anu kabbhi. Mènta sello' entar ka bhuju' bukè', atapan. Nèka enten, maksudnya na'-kana' neng bânnè kèng anu, neng è pèkkèran ka'dinto bâdâ. Maka dhân ghulâ ghi' segghut ngoca' ka'dinto, mungkin ngoca' ka sampèyan lo' paham, mungkin ta' onèng. Orèng-orèng samangkèn tetep bercerita seperti itu atau tidak. Jhârângkong, napa bânnè ta' bu-ambu mon lambâ'. Ghi' tadâ' lampu, tadâ' napa bân samangkèn. Kemudian, standaran nèka istiqomah. Bâdâ orèng entar dâ' ka Abu Yazid Al-Bustami, "Inna fulanan yamurru fi lailatin ila Makkah." Bâdâ orèng samalem la koca' dâpa' ka Mekkah. Napa dhâbuna Abu Yazid Al-Bustami? "Inna syaitana yamurru fi lahzah minal masyriqi ilal maghrib." Sètan dibunto yamurru ka bun bârâ', sakejjhâ' dâpa'. Mè' kasambu abi' jârèya, kan? Manabi Imam Qusyairi adhâbuwâghi, orèng ngatèla' ngabbher neng attas bâng-abâng, mano' ngabbher kèya ko' ta' kasambu. Mon neng è lemma'na aèng, 2 jam, 3 jam nèka, Pa', ta' nyabu bisa pagghun odi'. Jhuko' odi'. La ta' kasambu. Nah, nèka. "Inna fulan yamsyi 'alal ma', faqala al-hitanu fil ma', wat tayru fil hawa, a'jabu min dzalik." Bâdâ dhâbuna, bâ'na, dhâbuna sala sèttong ulama, mon ngatèla', neng bhâsa Arab, mon ngatèla' bâdâ orèng, napa ri'-bâri'eng sè èokom, kapèngnga kosong? Èkala' kalowar pèssè. Oh. Apa rowa salempo, yo, kalowar pèssè. Jhâ' kasambu. Bâ'na sè kodhu kasambu, bâdâ orèng kapèngnga possa' bân pèssè. Pan possa' bân pèssè, tiba-tiba pan ngala'a tadâ'. Sarat sè kodhu kasambu, ternyata atèna ta' ginjek sakalè. Kaèlangan pèssè sakarong neng è kapèng, atèna ta' ginjek. Lha jiyâ kasambu. Berarti kowat ongghu atèna. Yâ, nè ècapo' kèco', ta' kèra èlang dhibi', la. Ècapo' kèco', kèng atèna ta' ginjek sama sakalè. Nabi Ayub alaihissalam, "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Pottra, arta kabbhi tadâ' sakalè. Abâ' songka. Ta' maginjek sama sakalè. Nèka sè èmaksoddhâghi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani, beliau adhâbuwâghi, èngghi dhâbuna ghuru dhân kaulâ, Habib Omar Al-Jailani. Beliau ta' adhâbu al-fulus, la'allahu adhâbu ad-dunya. Tapè èngghi maksodda mungkin pèssè. Al-fulus fil jaib la fil qalb. Oke, pabânnya' pèssè neng è kapèng, tapè jhâ' sampè' maso' dâ' ka atè. Pèssè ngalto èlang kabbhi bân laèn samacemma, atèna sè jhekjhek pagghun. Di bâdâna tadâ'ân ponapa sè jhellingnga nè'mat neng ka'dinto dhunnya nèka lo' maginjek dâ' ka atè. Nèka sè berrâ'. Nèka sè berrâ'. Allah. Tor kadhâng hikmah-hikmah dâri Imam Ibnu Athaillah Sakandari nèka matakerjhât. Arapa mè' takerjhât? Teppa' ka abâ'. Teppa' ka abâ'. Ya Allah, karena beliau itu betul. Nèka hikmah-hikmah sè ètolès sareng Imam Ibnu Athaillah itu sèttong hikmah perjalanan beliau nèka dalam islahun nafsi. Kami lambâ' marè akandhâ bahwa Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto la kana thalibul ilmi mulai sebelumma. Tapè orèng nèka tèngghi atè. Sombong, adebbata, ta' bu-ambu, ta' bu-ambu, adebbata, anu, lain sebagainya. Morèdda ghuruna, bit-abit dhâddhi ghuruna, Abul Abbas Al-Mursi nèko adâ' nèko. Sala anu kabbhi debat tok bân semacam. Ala kulli hal, nèko sampè' sèttong sa'at dâteng entar ka majelis Abul Abbas Al-Mursi, kaangghuy nèka, kaangghuy. Èkoca'aghi, "Asabathu yadul inayah." Bâdâ pertolongan dâri ajunan Allah, atèna tabukka', langsung terus masemma', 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 masemma'. Nah, nèka perjalanan Islam nèka. Karena perjalanan beliau ka'dinto pon sebelumma pon la bânnya' èlmo sè èkaandi'. Jadi, perjalanan nèka molaè èkeressa ongghu. Nah, islah kalabân sakonè' ka'dinto maka beliau yang perjalanan. من علامة إقامة الحق لك في الشيء إقامته إياك فيه مع وصول. Maka pembahasan lain, man abbar bisa juga pembahasan lain. Jadi, terkadang ketika itu hikmah dari wurudul faqad sampai hikmah dari kata haqqaq ka sèttong poin-poin besar. Cuman terkadang sareng beliau dipecah, pecah, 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 pecah. Kita kadang bâdâ sè èulang, maka bâdâ kètab ka'dinto nyamana la'allahu Mukhtaratul Hikam. Dhâddhi neng hikam sè padâ ngalang-ulang nèka wis èpasèttong dâ' nèka, malè lebbi rèngkes. Ghi kok, wallahu a'lam, ya, dalam prakteknya mungkin Imam Inayatullah dari adâ', di adâ' nèka bânnya' kadhâ tauhid terros, dan budi dan suluk, napa beli semacam.